شمس المغرب بتدفي شمس المشرق والعاني شمس المغرب بتدفي شمس المشرق والعاني وانا ما بعرف من الشمس إلا شمس الأغاني ما بعرف شمس فلسطين لا شروق الشمس بيافا I'm a refugee from Shafat refugee camp in Jerusalem. My rap band called G-Town, and the G comes from ghetto. And I call this place, this camp, Ghetto Town. I call the rap the Palestinian martial art. I see it that way. And I think with the words, the right words that you can say when you rap, you can change and create something in the audience minds. قد ما سمعت وشفت وبسمع قلبي انجرح وعيوني بتدمع ضرب الدم كل يوم بندفع برقعة مخزوقة خوازيقنا بنرقع. What I can do with a piece of my freedom, not I don't have freedom, I passing in the street down. Will stop me for 1 hour, 2 hours for nothing. He said, when you check about your name, about your number and the ID, you know, for nothing, for fun. Imagina't que tu ets una persona que viu avui en dia en un país on se't nega la teva identitat, on tens restringit la llibertat de moviments, on et controlen cada 2x3, on et trepitgen els teus drets civils, on no pots reivindicar la teva personalitat, bueno, tot això, etcètera, i un etcètera que no s'acaba mai, perquè quan estàs aquí és una cosa tan increïble que intentes explicar-ho, però no s'acaba mai totes les limitacions i les restriccions i les persecucions que es pot rebre al teu propi país. Our conflict with the Israelis, it's not based on religion. Yeah, people should know that, because I don't have any problem with Jews anywhere in the world. I only have problems with Israelis who come here and claim my land to be theirs and take away all of my human rights. Brama el cel, brama la vida, paisatge bàsic de la Galícia. Plora el tren, plora el viatge, els pobles que mas del Kurdistan. Obri escletxes des de punts de mirar, pedres i morts a Palestina. Crida el desert, crida la calma, sota les tendes del Sahara. Derrota cultures, derrota persones, manja basada de l'Amazones. Sense terra sempre en el somni, sense terra seguiré la pau. Plena les mans, llàgrimes i rostres, mares i àvies a Buenos Aires. Pres federal, pres de l'espera, pres del sistema Puigdemont. As musicians coming from Catalonia and Valencia, and you know that music is an international, language that everyone understands. With your music, you give this message of love and peace to the Palestinians so that they can endure living under this occupation. And I hope that this message of love and peace through your music can reach the Israelis too and make them reconsider their positions and make peace with their neighbors, the Palestinians.
hem rebut molts impactes emocionals que valorem, jo crec que positivament, no? Per a la nostra actitud en el futur cap a aquest conflicte. Poder veure'l, poder parlar amb la gent que està implicada, no? de primera mà, de primera línia, amb aquesta lluita de resistència, ha sigut, per mi, a nivell personal, l'experiència política més, no sé com dir-ho, més emocionant i alhora més en la que he sentit més impotència també, no? Vas veient que el que tu veies en els mitjans de comunicació a casa no és exactament el que passa, sinó que la cosa és molt més greu i flagrant. Aquesta experiència ha estat i serà inoblidable i probablement una de les més importants que hauré viscut mai. I have hope that there's another intifada coming, and this intifada can be cultural intifada, by cameras, by theater, by art, and by this intifada we can speak about ourselves, because the world over there don't know anything about what's happening in this refugee camp or in Palestine. They don't know there's occupied people and there's occupation. They think there's Israel and there's Palestine and they're fighting each other. This is not true. So in this intifada we're gonna tell people what is right, what is the truth. You can see by your own eyes. We fight to create life. In order to create a hopeful life for my children. I think that hope and dreams are very connected. I think that they can do everything. I think the Israeli occupation, they can put you in jail, they can arrest you, they can wound you, they can kill you. They can kill everything in your life, but not your dreams. شمس المغرب بتدفي